بسم الله الرحمن الرحيم. الفاتحة بنية القبول وتمام كل سؤل ومأمول وصلاح الشأن ظاهرا وباطنا في الدين والدنيا والآخرة. إلى حضرة الرسول سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأزواجه وذريته وأصحابه الكرام، خصوصا حبيب الله أحمد بن عيسى سيدنا الفقيه مقدم محمد بن علي بعلي سليم مغفور ثم قطب العلوم، أبي حامد محمد بن محمد الغزالي ثم قطب الأحوال، أبي يزيد البسطامي ثم قطب الأعظم، شيخ عبد القادر الجيلاني ثم شيخ محمد بن عبد الكريم سلمان المدني ثم شيخ محمد الأشعري بن عبد الله البنجري ثم صاحب مادة السلام الشيخ محمد كشف أنور بن حاجي إسماعيل سليم مغفور، ثم إلى جميع مشايخنا ومعلمينا، خصوصا إلى شيخنا الشيخ عبد الشكور بن بدر سليم مغفور، ثم إلى شيخنا سيدنا الشيخ محمد زين بن عبد الغني صابونپور سليم مغفور، ثم إلى شيخنا الشيخ أحمد زين بن ترشيح سليم مغفور، ثم إلى شيخنا سيدنا الشيخ أحمد شعراني طيب سليم مغفور، ثم إلى شيخنا سيدنا الشيخ أحمد فهمي زمزم سليم مغفور، أن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعلينا درجاتهم في الجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم وخصوصيتهم وكرامتهم، يحمينا بحماية في الدين والدنيا والآخرة. وأن الله الكريم يقوي علينا الإيمان واليقين والرضا والتسليم، وأن الله يمن علينا بالشفاء والعافية. ولمن والدينا، خصوصا لمشايخنا في معهد العالي، لمشايخنا في معهد دار السلام، تفريج كربهم وشفاء مرضهم وقضاء حوائجهم من خير الدنيا والآخرة. بتيسير كل عسير على هذه النية وهذه النية تيسيرات المصالح إلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم خير البرية شهيد لهم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Sampai halaman, masih halaman 153. Sudah habis kah semua? Dan semua. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على الأمور الدنيا والدين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، كما قال صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، أما بعد. Alhamdulillah wa syukrulillah. Seperti biasa, setiap hari Kamis, hari Selasa, kita meneruskan lagi kajian kita lah. Dan ini alhamdulillah dua kali kita sudah mengadakan, membaca kitab Parukunan Jamaluddin, ya, yang ditulis konon ceritanya menurut Dato Abdurrahman Sapat dan di dalam kitab Syajaratul Arsyadiyah ini ditulis oleh Dato Fatimah. Lalu disarahakan lawan marina sidin nang bangaran Mufti Jamaluddin. Nah, Mufti Jamaluddin ini sidin anak Dato Kalampayan. Jadi sidin dimakamkan di Kalampayan. Masih masuk dalam apa? Dalam kubah itu kan, di dalam kubah itu berbaris ada anak-anak sidin. Dan alhamdulillah kita hari ini meneruskan nang semalam bagian amma ba'dunya kada tuntung, ya. Alhamdulillah. Yang kita hormati para habaib lah, para syarifah, guru-guru agama, terutama hadirin wal hadirat nang berhadir lah pada kesempatan hari ini. Dan di mana aja lah kita siaran Zawiyah Rahmah kita tu lah dapat disaksikan dalam. Dan mudah-mudahan lah dengan kita berkumpul, dengan kita meneruskan lah membaca kitab-kitab ulama-ulama kita bahari ini, kitab ulama termasuk karya ulama Banjar lah. Bahkan ada menurut sebahagian ulama, kitab ini adalah mengikhtisar dari kitab Sabilal Muhtadin lah, yang ditulis oleh Datu Kalampayan. Jadi wahini kadada lagi urang, kada banyak lah. Kalau di Martapura tu hanya beberapa titik lah nang membaca kitab Sabilal Muhtadin. Kenapa? Pertama, anu bahasanya urang kada tapi kawa paham lagi. Karena bahasa nang dipakai oleh napa? Oleh Datu Kalampayan tu bahasa di zaman napa? Di zaman 200 tahun yang lalu, sebelum Indonesia merdeka. Nah, jadi bahasanya bahasa Nusantara. Jadi bahasa Indonesia makai itu jua, Thailand makai jua, Singapura makai jua, Malaysia, Brunei, nah, Laos. Jadi sebahagian urang ada sudah nang ngalih membaca kitab Sabila gitu. Nah, hanya guru-guru tuha lah nang membaca kitab Sabila gitu. Ya, makanya itu insya Allah mudah-mudahan kena tuntung ulun lah memberi ta'liq dan memberi keterangan kitab Sabila itu sampai tuntung lah nang sudah terbit dijadiakan buku itu nang kita baca bulan puasa tahun lalu lah. Tahun lalu kita membaca kitab Sabilal bab puasa dan iktikaf. Nah, itu di antaranya nang diambil rujukan di dalam kitab ini. Hadirin wal hadirat, kita tarusakan lagi. Dan bulan semalam tu jar sidin di antaranya wajib bagi tiap-tiap mukallaf. Semalam fardu, fardu tu ya wajib atas tiap-tiap mukallaf semalam itu laki-laki maupun perempuan yang akil balig, nang balig lagi baakal itu mengetahui ia nang laki-laki atau perempuan tadi akan makna dua kalimat syahadat. Itu semua sudah kita bahas. Ada syahadat napa? Ada syahadat tauhid, ada syahadat Rasulullah. Syahadat tauhid, asyhadu an la ilaha illallah, tapi kena ada penjelasan di sini. Kemudian syahadat Rasul, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Semalam sudah kita bahas juga tentang rukun syahadat. Syahadat itu semalam napa? Anu, iqrarun bil lisan. Nah, baucap atau dibaca dengan menggunakan lidah, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kemudian semalam wa tasdiqun bil qalb, dan pulang meyakini dengan hati. Limbah itu pulang hanyar napa? Hanyar wa a'malu bil arkan, dan maamalakan dengan anggota tubuh. Nah, ini yang sudah kita bahas lah dari bahagian yang minggu lalu. Nah, ini kita menarusakan lagi. Dan pulang selain daripada mengetahui makna dua kalimat syahadat dan mengetahui segala rukun Islam dan rukun iman, dan menyungguhkan dengan hati akan segala iktikad di dalamnya. Jadi bahasa kita telah selain daripada bersyahadat itu mengetahui jua rukun Islam. Jadi nang kita pelajari ini ngarannya faktnya ini ilmu fardu ain urang bahari. Ilmu fardu ain. Kenapa jadi ilmu fardu ain? Karena nang dipelajari nang pokok dulu. Karena jar ulama, kita kada boleh berpindah mempelajari ilmu apabila napa? Apabila nang kita ni masih lagi fardu ain balum lantas lagi, balum bujur lagi. Bila ada nang kada bujur lagi nang fardu napa? Nang fardu ain, maka kita jangan bapindah dulu mampalajari ilmu nang fardu kifayah. Nah, itu telah. Jadi kita tuh bahati-hati, apa, bujur-bujur telah memilih nang dipelajari dulu. Maka di Sekumpul bahari lah guru membaca ini aja. Guru membaca ini aja. Di dalam kitab ini kena kadada bab hajinya. Kenapa? Karena di zaman sidin tuh ngalih lah. Urang tulak haji hanya anak saudagar dan urang nang akrab lawan Belanda nang kawa tulak karena tulak mungkin pakai kapal Belanda. Nah, jadi wajar lah. Jadi wajar telah kalau napa, kalau bahar sidin kada membuat ilmu nang membahas tentang hukum haji atau hukum umroh gitu nah. Kalau wayah ini urang umrohnya napa kada baampihan. Bilang tiap tahun, ada nang dua kali dalam setahun. Ini masalah duit aja tuh lah. Inggih, berangkat terus karena napa, handak menggandakan pahala. Karena berapa pahala dua rakaat sembahyang di Madinah berapa, sembahyang dua rakaat di Mekah berapa. Sehingga napa? Sehingga orang pada-padanya nang baduit tuh berangkat terus. Nang kurangnya adalah belajar baistilah hukum manasik tuh jarang. Oh, sekali aja umpat turun, bahanu haur datang sudah paampihan aja pulang, tinggal berdoa gitu nah. Umpat makanannya aja. Nah, padahal hukum mempelajari ilmu manasik atau belajar tentang hukum-hukum umroh bagi orang nang umroh pertama itu fardu ain. Kenapa? Karena hukum umroh bagi orang nang pertama tulak umroh itu fardu ain dalam mazhab kita Syafi'i. Nah, karena hukum tulaknya, hukum baumrahnya itu wajib, maka hukum mempelajarinya hukumnya wajib jua. Nah, jadi bila meninggalkan belajar tak anu tulaknya tadi, inya tulak dalam keadaan dosa lah. Karena inya meninggalkan apa, meninggalkan kewajibannya. Karena ujar napa telah, ujar Syekh Ibnu Ruslan di dalam kitab sidin Safwatuz Zubad, napa jar sidin, anu, bila kita tah baamal tapi kada beserta ilmunya, amalnya ditolak lawan kada diterima. Wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Jadi orang nih baamal tapi amalnya nih kada didasari dengan ilmu, maka amalnya tadi ditolak dan kada diterima. Ini kada mengutani pang lah. Kada mengutani maksudnya supaya jangan meninggalkan belajarnya. Ini rukunnya kayak apa? Apalagi mun haji, ada haji ifrad, ada haji qiran, ada haji tamattu'. Ini kita kada tahu posisi kita apabila kita datangnya sampai di sana. Tergantung Amirul Hajj lah, tergantung orang nang kena maatur kita sampainya ke Mekah kayak apa. Apakah kita menggawi haji tamattu', atau kita menggawi haji ifrad, atau kita menggawi haji qiran? Nah, ini kada tahu. Mbah itu kada tahu tentang dam, kada tahu tentang macam-macam. Jadi kayak apa tadi? Jadi kayak apa tadi? Menjalanakan agama amunnya napa kada lawan ilmunya. Lagi pengajian. Jadi kayak apa? Nah, makanya jar sidin wajib mempelajari hukum Islam. Lagi pengajian. Hukum Islam. Nah, ya, mulai dari syahadat, kemudian apa? Syahadat, kemudian apa? Sembahyang, kemudian puasa, zakat, lawan berhaji bila sudah hendak tulak haji itu wajib belajarnya lah, kada kawa ditawar gitu nah. Dan pulang jar sidin menyungguhkan dengan hati, artinya mengiktikadkan nih, meyakini dengan hati akan segala iktikad di dalamnya. Nah, di dalam rukun Islam tadi dan rukun iman tadi. Daripada mengenal Allah Subhanahu wa Ta'ala, mengenal Allah Ta'ala dan mengenal segala pesuruhnya, artinya nabi-nabi, supaya menjadi Islam sebenar-benarnya daripada umat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan masuk surga dan lepas daripada kekal di dalam api neraka. Nah, jadi kalau bahasa kita sederhana telah anu, untungnya kita nih lah, untungnya kita nih diciptakan Allah Subhanahu wa Ta'ala itu anu anak cucu penghuni surga lah. Nah, kita nih, rumah kita ini, asal rumah kita tuh di surga. Mbah datu kita urang surga. Nabi Adam urang mana? Urang surga. Berarti munnya rajin tu urang madam tu buliknya ka kampung lah. Urang madam rajin bulik ka kampung. Jadi nih, selama kita nih ingat ja lawan kampung, selama kita nih ingat aja lawan tempat tinggal kita, insya Allah kita kena kada ngalih nuju bulik. Kada perlu pakai share loc, kada perlu. Sudah tahu rumah sorong sudah di situ, Pak. Nah, makanya kenapa konsep kita itu, konsep hidup kita itu menuju akhirat, bukan menuju dunia, tapi menuju akhirat. Kenapa jadi menuju akhirat? Allah madahi, "Wal akhiratu khairun wa abqa." Akhirat itu khair, lebih baik, wa abqa, dan kekal. Kenapa? Ya karena rumah kita, soalnya. Rumah kita di surga, rumah datu kita di surga. Nah, tinggal anu, kaya apa caranya supaya kita tuh ingat lawan bulik? Iya, manuruti nang ampun rumah. Nang menciptakan rumahnya, artinya surganya itu Allah Ta'ala. Berarti bila kita menuruti nang disuruh oleh nang ampunnya, itu buliknya diakui urangnya sebagai keluarga, sebagai ampunnya, sebagai nang pernah tinggal di situ. Tapi munnya kada maingat lawan nang ampun rumah, kaya apa urang handak maakui? Nah, modelnya kaya itu. Jadi mudah-mudahan ja kita telah anu bulik asal gitu tah. Bulik asal meiringi padatuan, yaitu masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah lah kita masuk surga aja berataan lah. Kenapa garang janji Nabi lo, jar Nabi napa, "Kullu ummati yadkhulunal jannah." Samuaan umatku tu jar Nabi, yadkhulunal jannah, bakalan masuk surga. Illa man aba, kecuali nang kada handak masuk surga. Wa man ya'ba ya Rasulullah, siapa nang kada handak masuk surga ya Rasulullah? Man asani faqad aba. Urang nang maksiat, nang durhaka lawan aku jar Nabi, atau kada manurut lawan aturan Nabi, nah faqad aba. Nah, urang itu nang kada handak masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, gitu lah. Ya, insya Allah lah kita tuh bertahap ja ta kena ta. Amun kita rajin mengaji, rajin hadir di majelis ilmu tuh, adalah bisi tujuan hidup gitu nah. Bila kada ada bisi tujuan hidup sama sekali, kita nih tujuannya napa, anu, gasan apa jar ikam bausaha? Pokoknya aku gasan benyaman-nyaman tuh pang sudah dalam dunia ini, kada tahu lagi artinya urusannya. Nah, ini kada ada artinya. Karena bila dunia nang jadi motivasi kita, akhirat kita bisa prei lah. Tapi kalau akhirat nang jadi motivasi kita, nah dunianya tuh bulihi aja. Contoh, kita berusaha. Berusaha hendak mencari rezeki nang halal gasan memenuhi kewajiban kita. Nah, maka berusahanya tadi tuh menghasilkan pahala. Hasilnya dari sisi finansial dapat, hasilnya dari sisi akhirat dapat karena menggawi suruh Allah dan suruh Rasulullah. Karena jar Allah Subhanahu wa Ta'ala, "A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Fa idza qudiyatis shalah fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah." Bila sudah nih, selesai sudah menggawi nang disuruh Allah nih, tuntung sembahyang sudah. Fantashiru fil ardi, bertebaranlah di muka bumi. Kemudian apa? Wabtaghu min fadlillah, cari kurnia Allah itu. Bagian ulama madahakan itu mencari rezeki, mengais rezeki. Tapi mengais rezeki ini pun menurut ulama bukan mencari rezeki kita tuh, tapi menjemput rezeki kita. Loh, kok bisa menjemput? Iya, karena rezeki sudah ditentukan Allah. Rezeki kita sudah ditentukan Allah. Makanya orang bahari itu membuat ungkapan apa jar, anu rezeki alang kada taka musang jar bahari. Gunung itu takkan lari dikejar. Ya kada bebatis. Nah, maksudnya tuh kada mau rezeki itu tapahurup tuh kada mau. Makanya salah besar lah orang telah Bisi tetangga kah pena beduit lah, lalu hiri kita, nah tu urang itu berarti imannya kurang lawan Allah. Kenapa jadi imannya kurang lawan Allah? Berarti inya menganggap Allah itu tasalah memberi nikmat. Kahandaknya inya nang dapat nikmat saitu. Kadanya urang tu pang, jaka kawa, jaka kawa. Nah, cuma inya kada sadar bahwa napa? Bahwa kahidupan kita ini sabarataannya sudah ditentukan Allah. Tinggal kita menjalani nang tatulis di Lauhil Mahfuz masing-masing. Jadi harapan kita telah mudahan ja tuh ketika Allah tuh memilih kita kaya ini nih, handak mengaji, handak hadir di majelis ilmu, padahal ini mun menurutakan sibuk nih bilang ya Allah haur tarus. Mun urusan mengaji nih haur tarus. Jadi ulun tabangi aja. Mun haur tuh kan ditabangi aja. Nih haur. Haur tarus urusan mengaji nih. Ada aja halangannya kadang kita tak. Tapi bila urusan dunia tuh pena kawa aja menyampat-nyampatakan. Ii, membuka HP sampat aja. Ada nang sambil nyusui anak HP, sambil bemasak HP, sambil, wah ya Allah. Kawa aja menanya menyampat-nyampatakan, bila mengaji lalu kada sampat aja lalu. Iya lalu iya jar guru ulun tadi. Ujar Abi Abdurrahim, jar sidin, baolah ikam jar sidin, YouTube jua jar sidin. Supaya napa ada jua nang ditonton urang nang bujur. Karena nang timbul menyambati paguruan, bakakalahian melawanakan nang ini gurunya ini, nang ini gurunya ini, belawan di YouTube. YouTube ini kada bisa memilih lah, inya mesin. Inya kada bisa memilih nang mana nang baik, nang mana nang kada baik. Tetap inya bila nang banyak urang nang menontonnya ngitu dinaikakannya. Kalau pang nang baik aja kada, urang maksiat ditampaiakannya jua, urang kada maksiat ditampaiakannya jua. Nah, tinggal bahaharatan aja lagi kita. Bababanyakan kita nang baik, umpati nang baik itu aja. Karena napa? Karena mun menurut Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita tuh nang disuruh kita tuh maumpati Rasulullah. Maumpati Rasulullah. Nang ujar Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam surah Alu Imran kan, ujar Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum." Qul, katakan wahai Muhammad, in kuntum tuhibbunallah, jika kalian mencintai Allah, fattabi'uni, umpati gawian aku jar Nabi. Itu Allah nyuruhakan supaya Nabi ini mamadahakan lawan umat kita nih, kita nih kan umat Rasulullah nih. Nah, umpati gawian Rasulullah. Yuhibbukumullah, bila kita maumpati, ngaran bahasa kerennya tuh mutaba'ah lawan Nabi nih. Mutaba'ah lawan Nabi. Nah, mutaba'ah lawan Nabi, bila kita mutaba'ah lawan Nabi, ujar Nabi, ujar Allah tadi madahi dalam Quran, yuhibbukumullah. Niscaya Allah Subhanahu wa Ta'ala mencintai. Wa yaghfir lakum dzunubakum, dan Allah mengampuni dosa kalian. Jadi tak anu, jalan selamat kita tuh kadada lain kecuali umpat Nabi. Iya itulah nang rajin tuh guru di Sekumpul napa tuh? Ya Sayyidi, ya Rasulullah, khudz biyadi, khudz biyadi, khudz biyadi, ma li siwaka wala alwi, wala alwi ala ahadi ahadi. Ya Rasulullah, khudz biyadi, ya Rasulullah, tarik ulun. Karena mun Nabi nang menarik, berarti kita napa nyaman umpat lawan sidin. Mun amun kita umpat tapi kada beingkut kan bisa tatinggal. Begitu kada rajin. Urang nih tulak ke acara, urangnya banyak banar. Ujar urang lah supaya jangan hilang anu, beingkutan anu di surban, beingkut di baju, beingkut di, mun di tangan kada tahu tepacul. Makanya guru di Sekumpul bahari tu jar sidin, ulun ingat banar tu bahari jar sidin, jangan baingkut di surban guru. Nah, kalau tapacul pun guru lah. Ada sebenarnya bukan itu pang maksudnya, inya ada orang lah nang apa bahari tu nang kababangatan nih. Kababangatan, pokoknya artinya kita umpat lawan paguruannya sudah, insya Allah salamat, bujur ja pinangan ngitunya. Maksudnya bukan umpat sidin ka sana kamari. Maksudnya manuruti nang digawi sidin. Makanya jar sidin bahari ditutuk, disarakai, dituntut dulu, mbah itu dipakai. Nah, itu nang maumpati paguruan. Terus ya guru handak ka WC umpat jua, nah ngalih tu. Nah, jadi ya, anu, dipas-pasakan jua tah, nang kita nang ngaran mutabaahnya tu kaya apa? Ya, mutabaah lawan Nabi itu mulai dari hal kecil. Mulai dari hal kecil, mulai dari babaju pakai tangan kanan, mbah itu kena mamaculnya pakai tangan kiri. Bila baudu tah, kan nih, ulama madahakan bila menarik ni disamaakan lawan mamacul, maka bila handak baudu, manyingsing tu sebelah kiri dulu. Ni dinisbahakan kepada mamacul. Nah, hanyar kanan. Limbah itu malului pang, malului. Seram lah. Nah, mulai kanan karena dinisbahakan lawan mamakai. Nah, kaya ini caranya. Supaya mutabaah lawan Nabi. Mbah itu basanda batis kanan dulu, hanyar batis kiri, lalu ingat lawan Rasulullah. Ah, ini Rasulullah manggawi. Mbah itu sumbahyang badiri bujur-bujur dulu, ingatakan Allah, baca a'udzubillah, baca napa? Baca surah An-Nas dulu, membaca Allahumma inni a'udzubika min hamazati syayatin wa a'udzubika rabbi an yahdurun. Atau membaca napa, Rabbi ja'alni muqimas shalah wa min dzurriyyati. Hanyar napa? Hanyar angkat takbir. Karena Nabi nyuruhakan kita membaca ta'awuz dulu. Nabi menyuruhakan kita minta perlindungan dulu lawan Allah supaya perjalanan kita nih waktu sembahyang munajat lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala, bependeran langsung lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala waktu sembahyang itu kada terganggu. Inya karena setan kan kada pernah putus asa handak masukakan ke neraka. Oh, ada dalilnya kah? Oh, ada. Bila tersirat di hatimu ingin berzina. Sudah. Itu nyanyian setan. Bila tersirat di hatimu ingin berjudi, itu nyanyian setan. Waspada di sini. Nah, itu. Jadi kita tuh bahasa karena napa? Karena ada dalam makna hadis napa? Fa inna syaitan yajri napa? Majrad dam. Karena syaitan itu inya mengalir di tubuh kita itu seiring dengan napa? Mengalirnya darah. Jadi bila darah kita mengalir, di situ ada setannya tuh. Di mananya aja. Jadi kita amun kada balatih bujur-bujur malawani setan ni, iya anu ketinggalan kita. Inya paham banar, inya alim banar. Kanapa inya tapaimbai lawan padatuan kita, Nabi Adam, bahkan lebih dahulu inya. Ribuan tahun dalam riwayat itu dahulu setan, bahkan inya jadi imam di surga sudah asalnya. Makanya tersinggung banarnya ketika Allah menyuruhakan sujud lawan Nabi kita, Nabi Adam. Nah, kaya itu telah asalnya tah. Nah, hanyar kita membahas pulang tentang arkanul Islam. Jadi rukun Islam pulang kita membahas nih tentang rukun Islam. Napa garang ngaran Islam? Ujar ulama, nang ngaran Islam tu al-Islam huwa al-imtisalu wal inqiyadu lima ja'a bihi sallallahu alaihi wasallam minal ahkami syar'iyyah. Jadi nang ngaran Islam itu, ujar ulama, imtisal, menjunjung, manggawi. Mbah itu napa lagi? Wal inqiyad, dan tunduk pulang. Dengan apa? Lima jaa, dengan apa nang dibawa, bihi, dengan apa? Dengan Islam tadi, sallallahu alaihi wasallam. Jadi napa nang dibawa Nabi minal ahkami syar'iyyah, daripada hukum-hukum syariat. Nah, ini ngarannya Islam. Dasarnya pang napa? Dasarnya iya hadis nang kita baca di awal semalam, nang naik ke YouTube-nya cuma 6 menit. Karena ulun pakai kuota, nang kuotanya sakalinya unlimited. Sakalinya 6 menit ja tersisa. Ini kada tahu hari ini kita apakah full lah. Minggu lalu full, cuman pagat-pagat. Cuma kartunya kada boleh disambat kalau pina tersinggung kena. Nah, dasarnya asalnya adalah ujar Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, "Buniyal Islam ala khamsin." Islam itu dibangun, dibina, atau rukun Islam itu, atau sendi Islam itu ala khamsin, lima. Pertama, syahadati alla ilaha illallah, dua kalimat syahadat, bersaksi bahwa kadada Tuhan selain Allah, wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah, dan Nabi Muhammad adalah utusan Allah, nang pertama. Limbah itu nang kedua napa? Nang kedua wa iqamis salah, mandiriakan sembahyang atau melaksanakan sembahyang. Nang ketiga wa itaiz zakah, membayar zakat. Kemudian nang keempat napa? Nang keempat wa saumi Ramadan, berpuasa di bulan Ramadan. Nang kelima wa hajjil baiti. Ada dalam sambungan nang lain, manistata'a ilaihi sabila. Nang napa? Nang bagi urang nang kuasa tulak ka sana. Jadi kuasa inilah jangan dikira lah nya ada urang telah nang kada pede lawan Tuhan, kada pede. Aneh jua. Aku jar kada pernah jar aku berdoa nang yassir lana ziarah Makkah wal Madinah bibarakati Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam atau bifadlika wa judika wa karamika wa bijahi nabika wa bi Imran ibn al-Husain, misalnya berdoa nih supaya lakas dimudahkan ziarah ke Madinah, ke Mekah. Kada wani, kada wani berniat apa jar. Aku kuhitung-hitung jar penghasilan aku nih sampai mati kada bakalan cukup bahaji. Kuhitung-hitung jar. Sampai mati aku nih kada bakalan bahaji. Nah, ini berarti kita sangka jelek lawan Allah. Sangka jelek lawan Allah, berdoa aja. Karena berdoa itu disuruh oleh Allah dan berdoa itu bagian daripada ibadah. Bahkan apa Nabi kita sallallahu alaihi wasallam memadahkan ad-du'a mukhul ibadah. Doa itu adalah intisarinya daripada ibadah. Karena urang nang berdoa itu inya menyatakan kahinaannya lawan Allah. Menyatakan bahwa inya ini kada bisi napa-napa. Dan Allah himung kaya itu. Berarti inya menyatakan diri sebagai hamba Allah. Nang Allah kada katuju tu nang mengaku jadi Allah. Mengaku menyatu diri lawan Allah. Urangnya iya ngitu-ngitu jua. Aku nang mangganapinya, nama Allah 99 tu nang 100 ini aku. Nah, iya am sudah. Takuni ai, pian baulah napa? Baulah banyu kah? Baulah tanah kah? Baulah langit kah? Jadi handak umpatan jua jadi Tuhan. Makan masih, disurungi babinian bungas handak pulang. Duit dibari himung. Mengaku jadi Tuhan. Subhanallah. Nah, jadi kita kembali ke Islam. Jadi Islam ini adalah ketundukan kita atau kita ini menjunjung atau menggawi nang dibawa oleh Nabi kita. Bila kita menggawi nang dibawa Nabi kita, berarti kita tuh Islam. Bila belainan, nah, ini nang perlu dilihati dulu. Masuk kena ke dalam ngarannya usul fiqh. Apakah nang ditinggalakan Nabi ini dikarenakan karena Nabi kada handak menggawi, atau dikarenakan Nabi takutan kalau digawi kena umat jadi wajib, atau kena bisa Nabi kada menggawi ini karena Nabi kada ingat, atau bisa kah Nabi kada ingat? Ya bisa. Bisa sahabat ni betakun lawan Nabi, "Aqusiratis shalah ya Rasulullah, ai sembahyang ni dikosor kah hari ini ya Rasulullah?" Oh, sakalinya lalu Nabi betakun lawan sahabat, "Bujur kah nang disambat Zulyadain tadi, bujur kah nang disambatnya tadi sembahyang tu di anu dua rakaat ja?" Ujar sahabat nang lain, "Bujur." Nah, lalu Nabi bepaling dan kemudian Nabi sembahyang dua rakaat dan kemudian Nabi napa? Nabi sujud sahwi. Lalu Nabi baucap, jar Nabi, "Bila ada perubahan di dalam sembahyang, pasti aku kabarakan," jar Nabi. "Tetapi ana basyarun," jar Nabi, "aku ni manusia jua." Artinya, bisa jua munnya pintangan kemanusiaannya Nabi bisa jua kada ingat. Tapi pintangan hukum tu kada mau Nabi kada ingat. Karena itu dibimbing langsung oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena napa? Ujar Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyu yuha." Karena Nabi itu napa aja yang diucapakan Nabi itu kada lain kecuali itu wahyu daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya iya jadi ulama-ulama kita tah, ulama mujtahid tah. Kenapa jadi anu hadis itu dijadiakan sumber hukum jua? Nah, atau istimbat hukum ngarannya. Jadi Quran, kemudian hadis, kemudian ijma ulama, ijma sahabat, ijma sahabat dulu hanya ijma ulama, hanyar kena memakai qiyas atau analogi ngarannya. Analogi itu persamaan hukum. Bahari kadada di zaman Nabi. Ya, wahini ada, kaya apa supaya ada hukumnya? Inya kada kawa lah bila handak sama persis kaya zaman Nabi itu pasti kadada. Contoh jilbab pian nang macam-macam tuh warnanya. Kalau memang di zaman Nabi kadada lalu digawi, maka napa iya nang lalu sama berataan, lalu handak hirang ja berataan atau putih ja berataan, karena harus sama seperti Rasulullah. Jangan bajalan di aspal. Baonta aja biar kada apa-apa. Jangan membawa senjata atau pistol pian bakalan masuk neraka. Karena zaman Nabi itu bepanah aja lawan bepedang. Tapi munnya dibom urang, kada tahu lah. Ya Allah. Nah, jadi kita telah, nah, makanya ulama meolahakan ngarannya usul fiqih. Ini usul fiqih ini, anu, kalau jaka ibarat kita undang-undang tuh, ya undang-undang dasar nih, kaya apa kena memutuskan hukum, kaya apa handak beolah napa, beolah keputusan hukum. Nah, di sini sumbernya dulu di usul ini, karena usul ini semuaan asalnya daripada hadis Nabi dulu. Daripada Al-Quran dulu. Lalu dijadiakan kesimpulan. Nah, jadi bila sama kasusnya kaya ini, ini kena dijadiakan hukum yang sama. Contoh, anu, bahari kan ada es-es tuh, sabu-sabu tuh ada dari zaman Nabi. Jangan es-es sarapan bubur, kada apa-apa, nah, tuh boleh aja, boleh aja. Zaman Nabi kadada, kaya apa menghukumkan haramnya mun kadada di zaman Nabi? Nang ada khamar ja. Innamal khamru wal maisir wal azlam tu rijsun min amali syaitan. Khamar, mangundi nasib, zalim, itu bagian daripada apa? Daripada gawian syaitan. Nah, lalu wayah ini kada khamar lagi, diolahnya jadi pil, diolahnya jadi serbuk, dihiut pakai buk, lalu mabuk inya misalnya. Nah, kaya apa menghukumkan? Nah, cara menghukumkannya lewat usul fikih. Kenapa? Oh, ilat hukumnya sama, kasus hukumnya sama. Kenapa? Karena sama-sama menghilangakan akal. Bila menghilangkan akal di zaman Nabi dilarang, berarti wayah ini pun tetap jua dilarang, tetap hukumnya haram. Nah, itu. Atau kita nih orang Indonesia nih, orang Banjar aja pulang. Lalu kita makan klepon, lalu kita makan apa? Lalu kita makan tape, tape gambut. Makan baras, eh salah, makan nasi, nang asalnya dari baras. Nabi makan apa? Nabi makan gandum, lalu kita rasa kada pede, lalu kita rasa jauh daripada Rasulullah, lalu kita rasa kada parak lawan Rasulullah. Padahal kan esensinya sama. Zaman Rasulullah makan gandum, makan roti, makan bubur, itu tujuannya gasan makan supaya kuat ibadat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wayah ini pun bila kita makan niatnya napa? Karena Allah Ta'ala, makan roti kah, makan wadai kah, makan daging kah, makan sambal kah, samuaan itu sama ngarannya mutabaah lawan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Baju pian macam-macam warnanya, itu pun tetap ja ngarannya sama tujuannya lawan di zaman Nabi, yaitu menutup aurat. Berarti mutabaah jua lawan Nabi. Bah, nyaman banar lah munnya kaya itu. Karena nang harus hirang ja berataan ya kalo, sakali di dalam belipis. Nah, karena kita mutabaah lawan Nabi. Makanya Guru Sekumpul bahari itu jar sidin, anu, tahu aja jar sidin, anu, bajanggut tu hukumnya sunnah, tapi mun kada mau sama sekali tumbuh jar sidin kaya apa? Mun kada mau tumbuh jar sidin, handak aja jua bajanggut kaya Rasulullah, tapi kada mau tumbuh kaya apa? Nah, untung ulun bisi janggut sedikit lah, janggut 45 lah. Jadi ulun bajanggut nih bahari tu lah, ada kisah-kisah janggut nih lah. Ulun nih bajanggut tuh gara-gara urang Amuntai. Jadi sidin tuh lawas tinggal di Arab. Bagus banar janggut sidin nih, urangnya hidung mancung lah, kawin lawan urang Kampung Melayu. Lalu umpat hadir mengaji di Kubah, rajin mairingi buhan kami pang, kami saruan rajin sidin dibawa jua, karena sidin urang tuha kan dibawa. Lalu kami ni nongkrong malam-malam nih di Kubah, limbah tuntungan pengajian nongkrongan, dudukan nih nunggu-nunggu handak bulikan nih. Anu, bekisah sidin, kisah janggut, janggut nih sidin kada gampang-gampang. Napa tadi sidin? Janggut nih amalan sunnah Rasulullah nang kada tapisah dari awak. Kalau jadi kita mengetik tasbih jar sidin napa? Anu, kita mengantuk tasbihnya gugur. Amun kita bebacaan sholawat jar sidin, anu, bila taguring sholawatnya ampih. Tapi bila bajanggut jar sidin pahalanya tetap jalan di sini walau kita guring. Hah, bujur jua jar ulun nih. Tapi babinian jangan bajanggut lah. Kalau nukar nang obat nang supaya bajanggut jua bisa mabuk laki pian. Handak mutabaah lawan Rasulullah artinya wah bisa. Gara-gara belajar lawan Guru Ajas artinya lah iya ulun pulang nang kana. Ada bagi laki-laki tu lah disunahkan bajanggut ya lo. Nang kawa mau tumbuh janggut, nang kada mau tumbuh jangan memaksa. Biasa aja. Nah, tu bahari tu lah, limbah itu pulang diperkuat dengan buliknya guru, guru di Kubah dulu, sidin dari ziarah ke Palangka. Lalu sidin dapat ijazah musalsal bi qabdil lihyah, ngarannya musalsal maingkuti janggut. Nah, Rasulullah itu sidin bila memikirakan apa, sidin katuju menjapai janggut sidin kayak ini. Nah, lalu ada ijazahnya, ngarannya musalsal bi qabdil lihyah. Jadi musalsal itu banyak lah, labih 200-an, parak 300-an tu musalsal nang ulun tahu tu, nang ulun sempat ngambil lawan paguruan dah. Tapi napa di antaranya ya musalsal bi qabdil lihyah. Bah, kita semalam tu sudah diijazah Abi Abdurrahim lo musalsal napa, musalsal makan kurma disuapi, musalsal napa lagi, minum napa aswadain, minum banyu putih zam-zam atau banyu putih biasa lawan napa, lawan kurma. Nah, aswadain. Ada musalsal membaca Fatihah, musalsal membaca ayat kursi, musalsal napa, anu, kunut fi rakaatil akhirah fi salati subhi. Buhan dulu lah, lagi masih hidup Allahyarham Abuya Sya'rani lah, tu maambil musalsal kunut itu dasar sumbayang subuh di wadah sidin. Sumbayang subuh di wadah sidin tu lah. Sumbayang bajamaah subuh di wadah sidin. Nah, diijazahakan musalsal di apa, musalsal bil qunut fi rakaatil akhirah fi salati subhi. Nah, kaya itu lah. Sampai bapakaian, babaju, anu, basurban, basandal, tu ada aja musalsalnya lah. Nah, kemudian kita tarusakan lagi. Jadi, Islam ini adalah agama yang diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, nang dipilihakan Allah gasan hambanya. Makanya Allah Subhanahu wa Ta'ala itu meridhoi orang nang dipilihnya untuk menjadi orang Islam itu. Karena kan kita sudah tahu banar tah. Kita kan pengajian di sini tuh kalau ulun hitung-hitung penanya lebih 5 tahun. Bisa lebih 5 tahun kita telah mulai nang awal handak daurah semalam tu lah. Berapa, 6 tahun lah. Nah, mulai handak daurah semalam tu membaca kitab Sabilal Muhtadin sebelum bulan puasa. Karena dahulu tu rencana ulun nih, nya biasanya ulun setiap nisfu Sya'ban, sesudah nisfu Sya'ban biasanya ulun tu sedih. Kenapa jadi sedih? Pondok kan bulikan. Jadi kadada jalan maajar. Nya munnya patuh mengajar lalu kada mengajar tu kaya urang kada begawi. Rasa membungul. Kada bisi kawan. Jadi ulun telepon Ustaz Fikri, anu, kita beolah daurah aja lun supaya ada acara nih. Lalu dilaksanaakanlah semalam tu rencananya tiga kali pertemuan. Lalu jar Abah Haji kita nih, jar sidin, tarus aja gin guru jar kena. Jadi bulan puasa tarus, sakalinya limbah bulan puasa tarus jua. Ya sampai ini gitu lah. Musim nang semalam tu nang Acil Upit tu kita tarus aja jua kan. Tuh, pian tahu lah ulun tiga kali tu tetangkapnya tu. Tulak ke sini tu tiga kali ulun tetangkap lah, masuk kantor polisi sempat lah. Tu tulak ke sini tu lah. Tapi ulun tarus aja kalau pang ulun jarang ada lah. Ya Allah, ya tadi. Karena ingat banar telah kalau Nabi kita sallallahu alaihi wasallam itu dengan para sahabat memperjuangkan agama itu ketika Islam diserang, berperang melawan negara lain. Nah, kita wayah ini mempertahankan agama kita tuh nyaman banar. Duduk manis di napa, di majelis ilmu, dipadahakan dah pahalanya banyak banar. Mbah itu pulang jalan gasan supaya mudah masuk surga, mbah itu pulang jalan supaya murah rezeki, napa lagi sudah. Untung banar dah itu. Sampai sabab aja kita belajar itu sudah kelipatannya 1000. Ya Allah, 1000 rakaat. Kada gampang-gampang pian mun sembahyang 1000 rakaat, bisa lamah lintuhut lah. Nah, jadi Allah mamilihakan Islam itu gasan agama kita. Allah ridho bila kita memilih agama Islam. Buktinya, ujar Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam surah Ali Imran, "A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innad dina indallahil Islam." Sesungguhnya agama nang di sisi Allah itu, bahasa kita nang diterima Allah, itu adalah agama Islam. Ada lagi ujar Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam surah Ali Imran jua ayat 58, "Wa man yabtaghi ghairal islami dinan fala yuqbal minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin." Siapa nang mamilih atau siapa nang manuntut selain Islam, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala kada menerimanya. Kada diterima Allah dari orang itu tadi, dan pulang wa huwa fil akhirati minal khasirin. Dan orang nang kada memilih Islam tadi di akhirat kena inya termasuk orang nang khasir, termasuk orang nang rugi. Naudzubillah. Jadi kita tuh beruntung kata lah. Ulun minta maaf lah. Islam ini, hidayah ini itu kada mesti pintar. Banyaknya orang yang pintar tapi kada diberi hidayah oleh Allah, kada masuk Islamnya. Bah, orang-orang pengusaha, orang-orang nang apa, nang konglomerat-konglomerat, ahli ini, ahli ini, otaknya jenius, napa-napa, tapi inya kada diberi hidayah, kada kawa Islam. Memang kebanyakan orang nang meneliti Islam biasanya akhirnya masuk Islam karena kada kawa menolak kebenaran Islam itu. Tapi dari sisi lain, hidayah itu ampun Allah. Bayangkan, di zaman Nabi itu kada semua orang beriman, buktinya memusuhi Nabi. Padahal melihat lawan nabinya, melihat akhlaknya Nabi kayak apa mulianya, melihat mukjizat-mukjizat Nabi, tapi Allah kada memilih inya jadi orang Islam. Kita nih dipilih oleh Allah jadi orang Islam. Makanya jar ulama telah nang patut kita syukuri itu dua. Pertama, nikmatul ijad. Nikmat Allah tuh menjadiakan kita. Nang kedua, ni'matul imdad. Yakni Allah memberi iman, memberi Islam, memberi kita ni bukakan handak tarus umpat mengaji, handak hadir di majelis ilmu. Nah, ini pilihan Allah, bukan kita nang bapiragah. Aku pang bakawan baik-baik, jadi aku ni umpat ai lawan kawan mengaji. Padahal tujuannya asalnya melihat di sandal kawan tu bagus atau kada. Sakalinya bujur mengaji tu nyaman, tenang hatiku. Gara-gara mengaji ni kan guru di Sempol bahari madahakan telak, sidin bakisah kisahnya aja pang, kada tahu tu riwayatnya, tapi sidin bakisah sidin. Jadi ada bini hamuk lawan laki. Jadi napa hamuknya? Anu, habis tuntung mangaji, mambawa napa? Mambawa sumang ka sakarung. Jadi jar nang bini, gasan nang apa pian tu mangaji? Artinya mun masih haja jua jadi maling, masih haja maambil barang urang. Gasan apa mangaji? Nah, jar sidin, kada paham ikam. Justru ni ku kana maamalakan. Kada tu pang artinya guru manyuruh napa? Manyuruh manyuntan. Kada, ini aku maamalakan gara-gara mangaji. Lagi ku kada mangaji, habis sakabunan ku ambil. Ini aku mangaji jadi apa sadikit haja lagi. Kan artinya tapakai haja tuh. Justru karena aku mangaji artinya jadi napa? Jadi jaka tidak habis sepadangan aku ambil. Nah, artinya tuh bila mangaji tuh ada aja tunggal di kita napa dapat hasil. Bah, asalnya kita nih uma lagi balum mangaji handak barangut tarus. Sadar salah sadikit hamuk, salah sadikit bagaru, ya Allah. Tapi limbah mangaji, anu, rasa ringan hati, rasa damai. Sampai waktu mangaji guring tuh kawa aja dah. Berarti kan kada bisi problem. Kan orang bisi masalah itulah nang kada kawa guring. Nah, kita nyaman aja guring, berarti kita termasuk napa orang nang beruntung. Ya, kada gampang-gampang. Orang banyak tu lah nang duit miliaran. Imbah itu napa, rumah, bah, sing ganalan, mobil banyak, handak mobil sport, handak mobil ini, mobil ini, tapi kada kawa guring. Nah, kita yang malah gawian bahuma, bahuma ngalih, batanam kena banjir, imbah itu pulang hanyar batabas sudah napa karing, hanyar batanam karing. Napa banih bila melucut, kasihan. Nah, tapi bila hanyar taandak di bantal hilang sudah. Nah, kaya apa untungnya? Jadi kada gampang-gampang tuh nikmatnya sehat tuh lah. Nikmatnya sehat, nikmatnya kita tuh diberi Allah tuh kawa istirahat. Ya, ujar haji nang rancak mawa ulun nih. Sidin nang terhormat di muka kita nih. Anu, guru tuh jar sidin di mana aja, Pak? Di mana aja umpat sidin pasti taguring. Cuma ulun sabuting pang bahayanya, munnya pas bataksi bisa ulun sampai parak Banjar sudah. Ya Allah, iis paksa menelpon Ustaz Fikri, jar ulun, aku di pal berapa kali aku kada tahu taguring. Nah, jadi ulun rajin lah bila sudah tuh lewat napa, lewat bandara, kada taguring aja lagi, bisa dipandiri supirnya kah, bisa orang di higa ulun memandiri tarus kah, mun kada wani lagi guring tuh, tahan itu pang lah, kalau kena limpat. Nah, bulik pernah jua lah, bulik taguring, sakalinya lewat sudah, parak sudah lawan masjid, padahal ulun di sini aja, malah kantor Golkar situ aja tuh lah, gara-gara taguring jua tuh lah. Anu kita no problem kayak apa tadi? Di antara dalil jua nang ujar Allah Subhanahu wa Ta'ala tu mamadahakan tentang Islam itu agama nang diterima Allah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim, surah Al-Maidah ayat 3, nang ujar Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum bi ni'mati wa raditu lakumul Islama dina." Jadi ujar Allah Subhanahu wa Ta'ala, di hari ini sudah disempurnakan. Ini kisahnya Hajatul Wada lah. Jadi Nabi di haji nang terakhir, sahabat nang kada paham, nang kada dibukakan Allah paham, itu kahimungan. Berarti sudah kada ada bertambah lagi suruhan Allah nih lawan kita. Nang ini aja. Tapi sahabat-sahabat nang alim, nang paham bujur, berarti Rasulullah kada lawas lagi hidup. Oh, Sayyidina Abu Bakar Siddiq mintuha Nabi itu menangis saja sidin. Kenapa? Berarti bila sudah tuntung tuh kada lawas lagi. Kada lawas lagi. Habis dah proyek. Habis dah proyek. Jadi ampihan ai dah. Bila ampihan berarti nang tukang bawa ni pacang bulik. Itu sedih banar kisahnya Sayyidina Abu Bakar Siddiq tuh. Ketika turun ayat surah Al-Maidah ayat ini. Di hari nang sudah aku sempurnaakan sudah agama kalian. Wa atmamtu alaikum bi ni'mati, dan sudah aku sempurnakan, ujar Allah, kepada kalian nikmatku. Wa raditu lakum, dan aku ridho, ujar Allah, kepada kalian al-Islam dinan, Islam itu sebagai agama. Jadi kalau ada orang memadahkan Islam itu nang membangunnya adalah Rasulullah, salah. Karena Islam itu agama nang Allah maolah, bukan Nabi. Jadi Islam itu mulai zaman Nabi Adam sampai Nabi kita. Nabi Isa Islam. Nabi Musa Islam. Itu pengikut-pengikutnya aja nang mengarani. Lihat di sejarah. Jadi kita beruntung banar tuh ketika apa? Ketika Allah memilih kita tuh jadi orang Islam tuh. Kada gampang-gampang. Kada gampang-gampang mendapatkan hidayah tuh, macam-macam orang ngalihnya gitu. Nah. Dan bila kita sudah Islam, ya tadi kita disuruh oleh Allah jangan mencampur-campur. Jar Allah napa, wala talbisul haqqa bil batil. Jangan kita campur kebaikan nang bujur itu dengan kebatilan. Nah, itu kena kita belajar kena di bagian seterus nang kita bahas kena. Bermula segala rukun Islam itu ada lima perkara. Yang pertama, mengucapkan dengan lidah dan menyungguhkan dengan hati. Menyungguhkan itu bahasa kita tuh meyakini dengan hati. Asyhadu an la ilaha illallah, artinya aku mengetahui dengan hatiku dan aku tasdikkan. Nah, tasdikkan tuh bahasa kitanya, nah, aku yakinkan, napa, dengan tasdik yang putus, dengan keyakinan yang putus, putus tuh bahasa kitanya kada buang gail, bulat bahasa kitanya, bahwa sesungguhnya tiada Tuhan yang disembah dengan sebenar-benarnya, sebenar-benar wujud, napa, hanya Allah Ta'ala, zat yang wajib adanya. Lagi yang napa, menjadikan sekalian alam, napa, menjadikan sekalian alam dan mengucap dengan lidah dan menyungguhkan dengan hati akan wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Di sini Muhammadan abduhu wa rasuluh, artinya dan aku ketahui dengan hatiku dan aku tasdikkan atau aku yakinkan dengan apa, tasdik yang putus, sama aja kayak tadi jua, bahwa sesungguhnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebenar-benarnya hamba Allah dan pesuruhnya kepada sekalian jin dan manusia. Ya, dengan ucapan Nabi itulah di antara jar Nabi kita, "Ana sayyidu waladi Adam wala fakhar." Di antaranya lagi napa? "Ana sayyidu waladi Adam wala fakhar." Di antaranya napa? Nabi itu sayyidis saqalain. Sayyidis saqalain itu artinya pemimpin jin dan manusia. Jadi nang dipimpin Nabi itu bukan orang Islam aja, makanya di dalam Al-Quran itu ada surah jin. Jadi dalam riwayat napa, dalam riwayat Sahih Muslim itu kisahnya sahabat ini asalnya meiringi Nabi. Para buhan sahabat ini meiringi Nabi, Nabi terdahulu sedikit. Sekalinya lampu Nabi bekirit-bekirit lalu hilang. Limbah itu parak siang, sekalinya Nabi di situ pulang. Nah, ujar sahabat, "Ke mana tadi?" Ujar Nabi, anu, Nabi dibawa oleh bubuhan saudara ikam. Nah, bubuhan jin nang beiman minta lajari. Nah, makanya dalam musalsal apa tuh, musalsal bi qiraati suratil Fatihah itu di antara riwayat lah, tapi alhamdulillah ulun bisi riwayat nang kada melewat anu Samhuris ngarannya Qadijin. Nah, Qadijin tu sidin anu mendangar langsung membaca Fatihah tu dari Rasulullah. Sidin sahabat, tapi dari bangsa jin. Nah, beisi murid manusia. Nah, sampai kepada apa? Kepada guru-guru, sampai kepada guru ulun. Tapi ada aja riwayat membaca Fatihah tu nang kada dari Qadijin tu adalah, alhamdulillah ulun dapat ijazah dari guru orang Urdun lah, orang Yordan lah. Ngaran sidin Doktor Taufik Damroh. Nah, itu ulun dapat ijazah dari sidin tu nang kada melewat Qadijin Samhuris tu ada. Nah, jadi kita percaya telah dengan adanya jin, bukan berarti napa? Bukan berarti kita syirik. Kenapa garang? Karena kita kada menyembah inya. Inya sama aja Tuhannya ya Allah jua. Inya ada nang baik, ada nang maksiat jua. Kalau menurut di dalam kitab Mukhtasar Tazkirah Al-Qurtubi nang ditulis oleh Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani, jin itu diberi Allah kemampuan melihat kita, kita kada kawa melihat lawan inya. Ada sebahagian orang kita nang kawa melihatnya. Tapi munnya di akhirat, walaupun inya masuk surga, inya kada melihat lawan kita, kita kena melihat lawan inya. Nah, jadi dibalikakan kisahnya tuh. Nah, itu dalam kitab itu dijelaskan gitu lah. Tazkirah Al-Qurtubi itu asalnya kitab At-Tazkirah kan, At-Tazkirah yang ditulis oleh Al-Imam Al-Qurtubi kan, orang Cordoba, orang Spain, Spanyol. Nah, itulah. Karena Spanyol itu dulu negara Islam. Negara Islam asalnya. Sebelum apa? Sebelum diruntuhkan oleh Ratu Isabella kan. Penanya jamnya sampai nih. Anu, parut ulun rasa ubah. Nah, karena kita taruskan pulang, anu, semalam kan tentang syahadat nih karena sudah kita bahas lah, sudah kita bahas minggu lalu. Jadi hari ini kita tinggal membacanya aja lagi karena kita membahas tentang rukun Islam, sembahyang, puasa, kemudian zakat, kena dan sebagainya. Nah, mbah itu kena hanyar kita pindah halaman. Arti pindah halaman tuh kita kena mulai dari awal. Karena bab ini nang bila kitab parukunan nang bahari, nang tulisan nang cetakan bahari, nah itu ini bagian muka nih. Nah, nang bagian muka nang ada di sini ini nang ditulis ulang, ditartib, disusun bahasa oleh perguruan ulun nang hari ini kita hauli, yaitu Abuya Sya'rani Thayyib. Abuya Sya'rani Thayyib itu sidin sekitar 34 tahun sidin di Mekah. Sidin mengaji lawan Syekh Yasin Al-Fadani, lawan Habib Muhammad bin Alwi Al-Maliki, sidin sempat jua lawan Syekh Hasan Masyad, sidin sempat mengaji jua lawan Syekh Ismail Zain Al-Yamani, Syekh Jabir Jubran, terus lagi Syekh Mukhtar bin Al-Falimbani, banyak lagi dia, banyak lagi lah, termasuk jua lawan Syekh Abdul Hamid Tungkal, termasuk jua lawan Syekh Karim Banjar. Nah, itu sidin banyak karena sidin lawas pang di sana, lawas sidin tinggal di sana. Dan alhamdulillah dulu ulun sempat mengaji lawan sidin. Syukur banar telah sempat belajar Bukhari, Muslim, kemudian Abu Daud, Tirmizi, Nasai lah. Alhamdulillah. Jadi hari ini kita membaca tahlil, selain daripada yang biasa kita baca kepada kedua orang tua kita, keluarga kita yang sudah meninggal, kemudian anak-anak kita misalnya yang ada yang sudah meninggal, jadi kita hadiahkan juga kepada Al-Alim Al-Fadil Syekh Ahmad Sya'rani Thayyib. Nah, mudah-mudahan dengan kita berkumpul, Allah Subhanahu wa Ta'ala mengampuni dosa-dosa kedua orang tua kita, segala hajat kita, baik hajat dunia maupun hajat akhirat dikabulkan Allah. Dan mudah-mudahan dengan kita berkumpul, Allah Subhanahu wa Ta'ala mengumpulkan kita di dalam surga بغير حساب. على هذه النية وبكل نية سلفنا الصالح إلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم، خير البرية، شهد الله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.